Mayam pumnamapu salam tauzari. Ngasidi yumsakaisa numitni. Prabhu Jisuna papi singbu kanbina bagidamak masabu kathok sagadaba numit adu jamna naksilakle. Ngasidagi numit nini gi matungda maral lejadaba Jisubu makoina cross ta pangtingduna hatpikragani. Prabhu gi pukning waba sayol asida aikoina wapau mathang taminaragli. Ngasigi numit asidadi Jisubu thau heibire haiba hiram aduda atianba wapau taminasi. Bethaniada nupi amana Jisubu thau heibikibadu Good Friday gi mamangi jumsakaisa numitani. Masigi matang asi afaba wapau lairik mari maktajawi. Maak na lengba afaba wapau dagi jengminasi. Isurgi wahai taminasi. Maak panduptra mari pada ahum dagi mapan. Amay sung Bethaniada ibungona leiba matamda Gusti thongba Simon gi jumda luk haba phamlingayda nupi amana asengba nart ki mamal jamna luba taina thau hapa angauba nungphu ama pudana lagle mahana nungphu adu thugairaduna ibungogi kokthakta heithabire aduga makhoi masen gi marakta nungaitaba leiba kharana hairai taina thau mangba sikari maramgi damagno maramdi taina thau asi lupa chama jangkhaidagi hena jonthoklaga lairabasingda piba jaramgadabani amasung makhoina mahaki mathakta murum sonarami tawigumasung Jisuna hairai leijasanu nakoina mahakpu karigidama otlibano mahakna aingonda afaba thabak tawbire maramdi lairabasingdi itattatana nakoiga leiminai aduna nakoina tawningba matam khudingmakta makhoida afaba tawba jai tawigumasung aidi itattatana nakoiga leiminaba natte mahana ngamjabadu tawjare phumnabagidama aigi hakchang mangjawnana mahana thau teibire amasung aina nakoina thangai sengna hairibani taibangpal apumba sin thungna afaba wapau sandokadaba mafam khudingmakta nupi asina tawbikhibadusu mabu ningsinanabagidamak ngangthokkani pathoktuna taminakraba wahai Isorna ikhoi mayamgidamak bor pinabibo oisanu. Amen. Ngasigi hiram asi ani thokna jengminasi ahanbadadi Simona Jisuda tawbikhidaba adu nupi asina tawbire haiba hiram aduda jengminasi Jihudi singna mayumda mi thunglaba matamda imungda changdringaida makhong hana hamdokpi aduga imungda changlaklaba matungda makokta manam nungsiba thau teibi masi makhoigi chanabini lambi uphula jamda hauba amasung amot akai kaya su leibagi maramna khong jamda motkalli aduga humang sauganba mafam oibagi maramna hakchang manam namthigali maram aduna mi laklabadi makhong hambiba amasung makokta thau teibiba si tangai phadabani haina makhoina khalli Simonadi Jisuna makhoigi jumda lakpa matamda makhong su hambikhide thau su teibikhide adubu makhoina chak charingaida ikhang khanghaudana nupi ama laklaga Jisugi makokta thau heibirare Simona Jisugi damak tawbikhidaba adu nupi asina tawbirare aikoina numit khudingi Prabhu aikoigi jumda leibiyu aikoibu loinabiyu haina Jisuda haijai aikoina chak charamdai khudingdasu Prabhu aikoigi irakta jawbiyu haina Jisubu barton tawjai masi tawpham thokpani Jisu jawdaba imung adu Kristan imung kauba jade Jisuna loinabidaba imung adu awabagi masakni Jisuna loinabiriba Jisuna lengdana leibiriba imung adu jaiphabani adubu nahakna Jisugidamak tawpham thokpa adu tawbiribra natraga nahakna barton tawjariba Jisu adu nakoigi jumda nakoiga loinana lengdana leibiri haibasi nahana ningsinglibra nangna khanba wakhalsing Jisu jawna khallibra
Nangna ngangba wahayising Jisujauna nganglibra? Nangna tauba thabaksing Jisujauna tauribra? Kana gumbagi imungdi Kristan imungnidi hairaga makoina khanba wakhaldi Jisu leiba imungi mina khangadaba wakhal nattaba makoina ngangba wangang su Jisu leiba imungi mina ngangadaba wangang nattaba makoina tauba thabak su Jisu leiba imungi mina taugadaba thabak nattaba jaudaba natte asigumna imungna makoigi imungda Jisu lei haibasi kaukhrabadi awabagi masakni makoina Jisugi dama tawfam thokpa adu tawbidabani makoina Jisugi thawgal tawbidabani Simona Jisugi dama tawfam thokpa adu tawbikhide adubu Jisugi thawgal tawbinaba mi watte ikhang khanghaudana nupi ama laglaga Jisugi thawgal tawbirare ichininaw ngasi nangna Jisubu thawai bidrabasu magi mi watte haibasi kaubiganu ngasi nangna Jisugi thawgal tawningdrabasu Jisugi thawgal tawinaba mi watte nangi imungna Jisugi thawgal tawningdrabasu Jisugi thawgal tawinaba mi watte nipasa nakoina Jisugi thawgal tawidrabasu Jisugi thawgal tawigadaba nupi singlei nupisa nakoina Jisugi thawgal tawningdrabasu magi thawgal tawinaba naha singleiri nahasa nakoina Jisugi thawgal tawningdrabadi magi thawgal tawbinanaba angang singleiri aikoi meitei haina chauthokchariba aikoi asina ngasi Jisugi thawgal tawningdaba tarabadi Jisugi mi watte atopa jat na magi thawgal tawkhigani mamangaida Israel singdagi lawthoklaga atopa jati singda sinabikibagumna ngasi su isorna atopa jat amada sinakhigani anisubadadi makoina murum sonare haibadu amuk jengbinasi nupi aduna Jisugi makokta heibikhiba thau adu jamna mamal tangba thawni madugi mamaldi chaurakna mi amagi chahi amagi khusumalga manei madu magi leijabada khwaidagi phaba amasung atangba potni magi dama khwaidagi hena mathau taba pot oiribani adu mahangna pamuba leitana Jisugi makokta heibire ngasigi matamgi Kristan singi damak hendok thoidona nupi singi damak masi jamna tamjaningai ni aikhoibu kandinabagi damak awaba khangbi khiba Jisuda ngasi aikhoina kari khudol piri aikhoigi leijaba khwaidagi phaba adu piribra natraga phattaba adu khallaga piribra aikhoigi damak khwaidagi hena mathau taba pot adu piribra natraga mathau tadaba pot adu piribra munna wakhal tawminasi nupi aduna tawribadu uraga Jisugi sebok singna murum solami atangba thau adu Jisugi makokta heijinbagi mahutta zonthoklaga lairaba singda pibana henda pharamgadabani haina makoina hai Jisunadi nakoina mabu karigi wahalibano haiduna nupi aduna tawriba thaba adu bujabikhi Jisuna jabiba thaba adu nahana tawba matamda nahaki nathakta murum sonba mi leibra nahana Jisugi apamba adu tawba matamda nahakbu jabidaba mi leibra soidana leiramgani adubu ichininausa Jisuna jabiba thaba adudagi hena maru oiba atei thaba amatta leite haibasi kaubiganu nipasa nupina thawgal tawba laglaga nakoina murum solibra nipa singna tawningdabadagi makoina tawribani haibasi kaubiganu nupisa naha singna thawgal tawba laglaga nakoina murum solibra tawbinaba mi leitabadagi naha singna tawribani haibasi kaubiganu atopa sagaigi mina Jisugi thawgal tawba uraga nahana murum solibra thawgal tawbinaba maitei leitabagi maramda atopa sagaigi ichininau singna tawribani haibasi kaubiganu murum soliba sing aduna lairabada mateng pangningबगी wa haiki jamna phaba thabakni soidana pangadabani
ꯁꯤꯡꯂꯨꯞꯅ ꯖꯨꯛ ꯖꯨꯛꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯄꯥꯡꯂꯤ, ꯄꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯤꯁꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ, ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯚꯥꯏꯔꯁꯀꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯕꯔꯥꯛ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯒꯤꯁꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡ, ꯄꯥꯁꯇꯣꯔꯦꯠꯁꯤꯡ, ꯁꯤꯡꯂꯨꯞ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ, ꯅꯍꯥꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯔꯒꯗ ꯂꯜ ꯄꯩꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯑꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯒꯤ ꯑꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯍꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯔꯟꯅꯤ, ꯑꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯅꯨ, ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯔꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯥꯃꯦꯟ꯫